Den hari kini manolong amak manggaleh ayam. Dapek pitih. Den hari kini manolong amak den lo manjua bungo. Dapek lo pitih. Den manolong amak den lo manjua kuih. Dapek lo pitih. Den manjua buku pi ndak ado yang mambali. Tu ndak dapek pitih doh. Haap kok den Iyun, dak ado pitih doh. Tapi, Isan lai ado pitih. Di bapo lai Duni? Ha Uni kau, siko-siko Uni kecek-an ah. Ha jadih-jadih, lai amuah ang Pin. Ai ai lat.